I nu i maitang enin i nu in ah hong hopih a lai hong khak hi. Kong it ka ta aw, na dam hiam? Lai tawm hong at ing. Hih kong laikhak pen hehpihna tawh limtakin a tawp dong hong simsak in maw? Ka ta aw, ka teek ciangin kei hong telsiam dingin hong lamen ing. An nek ciangin ka khutte zawmin sikiaute tawi zo loin ka khutte lingin a om ciang hong theihsiam in maw? Ka ta aw, sabuai tungah kuang le keute ka kitapsak khak a, mehte khawng meh suakin ka sikiaute kesakin buasak kha-in ka om khak teh na heh kei in maw? Tua khawng ciangin lawmlawm teh ci-in hong tai kei in maw? Kei teek ta in ka mitte in khua mu zo lo hi. Ka ta aw, na khat peuh ka hih khak ciangin hong tawng pahpah kei in maw? Ka teek ciangin ka lungsimte neu baih mahmah in khasia baih mahmah hing. Nehno mahmah ta hi ung. Ka ta aw, khua ka zak pakpak loh ciangin bengong nu, bengong pa peuh hong ci giapgiap kei in maw? Hehpihna tawh lungduai takin nong gensate hong gen kikkik ve maw? Na neu lai khawnga nu tangthu hong gen o nong cih teh kong gen sasate kong gen kik a, tuate khawng na ngaih ngeungeute hong phawk kiksak nuam si nge. Ka ta aw, kei teek ta hing. Lam ka pai ciang le ka ding ciangin ka khukte zaw daldal in ling daldal hi. Ding zo mengmeng lo hing. Hehpihna tawh na khut tawh hong dom inla hong paipih lehteh ut si nge. Na neu lai khawnga lam pai dan kong hilhte khawng hong thei kiksak nuam sing. Na liangko ah hong domto in pai, pai, pai ci-a kong hilhte khawng na phawk lai tam maw? Kei zong tua danin hong uh ve maw? Ka ta aw, kong gen sasa teng mah kong gen kikkik khak leh hehpihna tawh hong cimtak kei in maw? Na neu lai-ah na zakzaksa tangthute cimtak lo a kong gengente na phawk lai tam maw? Ka teek ciangin namsia kha thei mai ding hing ka ta. Hehpihna tawh kisil hamtang dingin hong ana sawl kei in maw? Kei teek ta in ka pumpi zawm lua hi. Ka ci zong na baih phadeuh a, zong khuh baih phadeuh ta hing. Namsia kha mai ding hing, ahi zongin hong kih kei in maw? Na neu lai khawng e, na phawk tam maw? Na kisil nop loh teh ciangkang khat tawh ken hong delh tautau in ah, na tai tautau khawng a, na kap tautau khawng na phawk lai tam maw? Tui kong buak a na kah tautau lai a, kong a na buakte, kong silte hong phawksak nuam sing. Ka ta aw, kei teek ta in i inn ah kei guak om den in cim mahmah hing. Na buai mahmah lam bel hong theihsiam lua hing. Ka cina in lupna tungah ka ngak ciangin zun khawng ek khawng ka teh khak zenzen leh hong kih loin hong khoi hong kem veve in maw? Ka sihkuan ciangin zong hong khoi dingin hong lamen lai hing. Ka ta aw, ken sawtvei hong nuntakpih zo nawn lo ding hing. Ka sihkuan ciangin ka gei-ah ding inla, ka khut hong len inla, tha hong pia ve maw? Ka ta aw, lunghimawh kei in. Eite hong bawl i biak Pasian kiangah ka tun ciangin a bilah ka huau ding a, na ta thupha hong piaksak in ka ci ding hi. Bang hang hiam cih leh kei na nuteek, kei na pateek hong it na hih man hi. Tuni-in ute naute, hih tengah nu le pa tawh a om khua na om khak zenzen leh hehpihna tawh nu le pa teng daitakin hong ding thei leu tu ding. Daitakin kuamah nawngkaisak loin nu le pate hong ding leuteh ut ing. Tu mahmah in. Tate aw, hih tengah na nu le na pa a om khak zenzen leh daitakin kuamah nawngkaisak loin na nu na pa kiang na pai inla thupha na kipiasak lehteh ut ing. Tua kawmkal in ah nu le pa tawh a omkhawm lo kei bang ahi zong, nu le pa mun dangah a omte om leh hehpihna tawh i sianu le i siapa ahi zong, hiah a mai-ah hong pai in ah thupha kipiasak leng ut ing. Nu le pa a omte na nu le pa kiang na pai in ah thupha na kipiasak, a khe na pom in. Nu anglum pa anglum mah a nuam pen ahih lam tuni-in ah na kilak in ah, aw pa thupha hong pia in, nu thupha hong pia in na ci inla, hih takah i nu i pa hi, i sianu le i siapa kiangah thupha na ngen lehteh ut ing. Nu le pa hih takah a omte na tate uh, tate nu le pa kiang tu mahmah in na pai pheu inla, pa aw thupha hong pia in, nu aw thupha hong pia in ci-in na kawh inla thupha na kingen leuteh, tuni-in Pasian thupha pen na pa kiang pan, na nu kiang pan hong tawn ding hi.